Will you take my hand, or will you let me go? Is this my last stand? Won't you let me know? 'Cause you're all the beauty that I found. I feel you in the breeze. Yeah, when the moment comes around. 周りの人に僕は絶対無理って言うんですよ。英語ゼロ、コーヒーゼロ。どう考えてもできないよって言われたもので、僕自身がやっぱり統計学に入ってないし、やっぱりもう自分が必要なものを明確にゴールを決めて、それに対して一歩一歩クリアをしていくっていう形でこの店を立ちました。I need you now.